Benarkah dikatakan jumlah Ya'juj dan Ma'juj 9 kali ganda jumlah penduduk bumi dari zaman Adam hingga akhir zaman? Yang ini saya tak tahu nak jawab. Saya tak pernah jumpa dalam kitab menyebutkannya. Ya. Adakah penduduk Nusantara perlu berhijrah dan berbaiat dengan Mahdi ketika bukan kemunculannya, ketika beliau dibaiat di Makkahul Mukarramah? Kita tak mesti semua pergi ke sana, tapi baiat boleh diambil oleh perwakilan mereka. Artinya kita semua mendukung apa yang dibawa oleh Imam Al-Mahdi sebagai khalifah. Jadi khalifah ni dalam dunia Islam dia satu saja, dia tak boleh berbilang. Itulah pada zaman itu Imam Al-Mahdi. Jadi khalifah yang besar, macam dulu kita di Turki Utsmaniyah bermarkas di Istanbul. Saya masih ingat dalam kitab perukunan, yang ada kitab perukunan itu perukunan besar Abdul Rashid Banjar, itu ada kitab perukunan orang dulu. Situ ada contoh khutbah Jumat. Dalam khutbah Jumat yang kedua pada masa itu ada doa untuk Sultan Utsmani, Khalifah Utsmani yang ada di Turki. Walaupun kita berada di Nusantara sini, tetap kita mendoakan kepada Khalifah yang ada di Istanbul, itu yang ada di Turki. Ini Khalifah, puncak pimpinan itu cuma satu, walaupun perwakilan-perwakilan boleh ada di setiap negeri ataupun negara. Minta ijazah amalan dari syekh yang mampu menjadi peguam bela dan mengharamkan tubuh daripada api neraka. InsyaAllah ini lepas sembahyang maghrib nanti insyaAllah, yaitu pengijazahan kitab bekal akhirat. Dan saya perlu menerangkan secara ringkas kandungan kitab bekal akhirat tersebut insyaallah selepas maghrib. Yang berkenaan jangan balik, harap tunggu. Kalau balik tak guna tanya. Apakah hukum jihad seorang itu telah berbaiat dengan seorang guru mursyid untuk melaksanakan amalan-amalan dari buku beliau, akan tetapi setelah beberapa lama amalan kurang diamalkan dan jarang dibuat? Begini, ini berbicara tentang ilmu tarikat ya. Seseorang guru yang mursyid yang sudah dibaiat oleh seseorang, dia adalah wajib mematuhi arahan dia. Maksudnya pengarahan kepada dia cuma daripada seorang guru, namun ilmu dan kemanfaatan dia boleh ambil daripada mana-mana guru. Jadi guru yang mursyid ini seperti ayah kita. Ayah kita lah segala-galanya, yang mengongkosi kita, yang mengawinkan kita, yang mengurus persekolahan kita dan sebagainya dan sebagainya. Sekali-sekali kita boleh tumpang makan di rumah bapak saudara kita, tumpang tidur di rumah adik-beradik kita, tapi bukan kita menjadikan dia sebagai orang yang memimpin kita seperti ayah kita. Karena itu dalam ilmu tarikat, kalau sudah ada syekh yang mursyid bagi kita, kita kena patuh kepada dia, tapi tetap boleh bekerja sama dengan guru-guru yang lain. Kalau mau dibaiat pun bukan baiatu iltizam, tapi baiatu tabarruk. Saya bagi contoh, seseorang yang sudah membaiat guru yang mursyid, lepas itu ada datang seorang ulama besar dari Mesir, dari Yaman, dari mana-mana, beliau juga mursyid kepada tarekat yang besar misalnya. Kita nak baiat dia boleh, tapi namanya baiatu tabarruk. Baiat cuma ambil berkat saja, bukan nak iltizam dengan dia. Iltizam kita adalah kepada guru kita yang pertama tadi, kecuali guru yang pertama menyerahkan kita kepada guru yang kedua. Kalau tidak, kita akan tetap bersama guru yang pertama. Ini kita baiat guru yang kedua, kenapa? Untuk mengambil berkah saja,
bukan untuk mematuhi arahan dia ataupun mengamalkan amalan yang dia bagi kepada kita. Amalan kita tetap apa yang diijazah oleh guru yang pertama, karena dia menjaga kita secara intensif. Jadi kita kena patuh kepada guru mursyid kita yang pertama. Itu adab-adab dalam bertarekat, supaya nanti tidak selalu guru yang pertama dia bayat iltizam, yang kedua dia bayat iltizam juga, kedua dribble, nanti susah lah, ya kan? Dribble itu satu saja, guru yang lain sebagai tambahan boleh, tapi bukan sebagai iltizam. Bayatu tabarruk, bukan bayatu iltizam. Bolehkah orang yang berada di Malaysia ikut berperang bersama Imam Mahdi? Tak ada halangan, boleh. PBB saja boleh kan? Dia minta tentera pendamai dan sebagainya, boleh. Tak ada halangan, tapi prosedurnya masih diurus, masih diikuti. Ya. Adakah Nabi Khidir alaihi salatu wassalam masih hidup? Ini panjang ceritanya tentang Nabi Khidir alaihi salatu wassalam. Kita boleh tengok dalam catatan kita yang menerangkan tentang bagaimana perlawanan beliau kepada Dajjal. Yang Jawi buka muka surat 233. Kalau yang Rumi saya tak ingat berapa, yang ketika disebutkan nama beliau. Sayyidina Khidir alaihi salam, ada yang mengatakan beliau seorang nabi dan ada yang mengatakan beliau seorang wali, dan diriwayatkan daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berkata bahwa Nabi Khidir adalah seorang yang diberi tempoh hidup sehingga beliau akan mendustakan Dajjal di akhir zaman. Itu ada disebutkan daripada perkataan Ibnu Abbas. Artinya Nabi Khidir termasuk orang yang keempat kalau macam tu, diberi Allah hidup sampai nanti dia mendustakan Dajjal di akhir zaman. Kan yang diberi tempoh hidup panjang ini 3. Pertama Iblis sampai hari kiamat. Yang kedua Dajjal sampai masa dia akan muncul. Yang ketiga Nabi Isa alaihi wasallam. Yang keempat yaitu Nabi Khidir sampai nanti dia mendustakan Dajjal di akhir zaman. Ya. Ketika matahari akan terbit di tempat tenggelamnya, apakah beramal diterima? Beramal diterima, tapi nak bertaubat sudah tertutup pintu taubat. Ibu Nabi Isa pernahkah di masa kehidupannya berkawin? Tidak. Maryamul Azra, Siti Maryam itu gadis, dia tidak pernah berkawin. Dia beranak bukan karena dia kawin, dia beranak Nabi Isa karena ditiup oleh Jibril di lengan baju dia, sehingga dia mengandung pada hari yang sama, melahirkan pada hari yang sama. Jadi kalau orang berzina mungkin macam proses biasa lah, 9 bulan, hari itu dia mengandung, hari itu dia melahirkan. Itu luar biasa Siti Maryam alaihi salatu wassalam. Di zaman Imam Mahdi dan Nabi Isa tidak ada lagi orang Islam yang layak menerima zakat. Bagaimana keadaan ini boleh terjadi? Bagaimana orang Islam boleh jadi kaya dan tidak terbeban dengan hutang dan tidak terbeban dengan cukai? Ya, pasal apa? Karena pemerintah berlaku adil sangat pada waktu itu. Sebenarnya Allah Subhanahu wa taala menjamin rezeki dan keperluan kita semua di dunia. Saya nak bagi contoh. Kalau kita yang hadir ni ada 300 orang, siapkan air mineral 300 botol. Cukup tak? Cukup. Yang hadir 300 disiapkan 300 botol. Cukup kan? Cuma satu. Bagi, tiba-tiba di belakang ada 10 orang tak dapat air. Tadi jumlah 300, air mineral pun 300. Kenapa ada 10 orang yang tak dapat?
Itu karena adanya yang mengambil lebih. Ada yang ambil 2, ada yang ambil 3. Coba masing-masing ambil. Cukup-cukup dia saja. Seorang 1 botol. Cukuplah semua kita untuk minum. Nah, kalau kekayaan di mana-mana negara diagihkan, semuanya insya Allah akan cukup makan. Akan bolehlah makan kediaman yang munasabah. Ini karena adanya orang lain yang mengambil lebih. Dia buat rumah macam istana. Berapa juta dia buat. Ada hamba Allah, anak 7, rumah dia cuma 10.000 ya. Dia buat. Kesian lah dia. Pasal apa dia tak ada duit nak buat rumah? Karena ada orang lain ambil duit lebih. Sepatutnya duit itu dibahagikan kepada orang yang tidak mampu. Karena dia tamak, dia ambil lebih. Artinya kalau kita semua mengikuti aturan Allah Subhanahu wa taala, tidak akan ada lagi orang yang miskin. Semuanya cukup makan, cukup tempat tinggal, cukup pakaian. Karena itu jaminan Allah. Yang merusak ini bukan Allah tak bagi cukup, tapi adanya orang-orang yang zalim mengambil lebih daripada yang sepatutnya dia ambil. Duit kah, pakaian kah, rumah kah, dan yang lain-lain lagi. Baik. Peristiwa keluar angin dari Yaman yang mematikan orang yang beriman berlaku selepas matahari terbit sebelah barat atau sebelum, macam susunan yang saya buat dalam kitab ini, yaitu selepas ya, selepas itu persediaan kepada dekatnya sungguh peristiwa kiamat. Sebab ada orang cakap waktu matahari terbit sebelah barat yang tinggal hanya orang kafir. Betul ke? Dia kata, wallahu alam, saya tak tahu. Saya yang tahu apa yang saya tulis ini, berdasarkan agenda yang dibuat oleh para alim ulama. Bagaimana salat di Masjidil Haram yang salat berjamaah sedangkan makmum di depan Ka'bah berdepan dengan imam? Oh, yang ini tak ada masalah. Kita sembahyang di Masjidil Haram menghadap Ka'bah, tapi kadang-kadang pada masa yang sama menghadap imam. Kalau imam berada di pintu Ka'bah, kita yang berada antara rukun Iraqi dengan rukun Yamani sudah tentu akan berhadapan dengan imam. Tapi itu dikira boleh mengikut karena dikira pusingan ya. Karena di sana sembahyang dalam bentuk bulat. Asalkan jangan terkedepan daripada dia pada sudut kiblat yang imam itu berada. Kalau imam berada di belakang makam Ibrahim, kita berada antara makam Ibrahim dengan pintu Ka'bah, itu tak boleh. Itu terkedepan daripada imam. Kalau imam berada di belakang makam Ibrahim, kita berada di arah bertentangan dengan imam, walaupun tepi Ka'bah, itu tak apa. Sudah dikira di belakang imam. Karena di sana hukumnya sembahyang secara bundaran itu adalah terbagi kepada 4 bahagian. Yang penting kalau imam di sebelah sini macam saya ni, di sini bahagian daripada penjuru ini kepada penjuru ini jangan ada orang yang terkedepan daripada saya. Kalau di sini dia rapat pun tak apa, situ rapat pun tak apa, sana rapat pun tak apa. Itu tak ada masalah. Begitulah cara sembahyang mulai zaman Nabi lagi SAW. Begitu cara dia. Benarkah antara tanda-tanda kiamat itu muncul bintang pelik daripada perut laut? Mungkin bintang yang muncul sebelum Imam Mahdi dibayat. Kan ada satu bintang yang berekor. Dulu orang panggil Komet Halley, tapi bukan dialah. Wallahu alam. Itu akan muncul di ufuk timur sebelum Imam Mahdi akan dibayat. Itu tanda-tanda Imam Mahdi akan dibayat. Taubat tidak diterima ketika roh sudah sampai ke halqum. Bagaimana dengan yang telah dihukuman, banduan
yang telah dijatuhkan hukuman mati telah tahu saat kematian mereka. Mengucap dulu lah dia, taubat dulu lah. Hari ini dia akan dihukum mati karena mengedar dada. Sebelum mati digantung, dia bertobat, dia baca kalimat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Bertobat banyak-banyak lah. Perlukah umat Islam mengambil bai'ah mana-mana tarikat serta beramal dengan zikir yang ditalkinkan itu bagi menghadapi cubaan dunia di akhir zaman? Dia tanya perlukah? Perlu. Karena kita perlu bimbingan daripada orang yang sudah berpengalaman. Untuk sampai kepada Allah Ta'ala, kita bolehlah baca sendiri, baca Quran, baca salawat dan sebagainya. Tapi yang lebih mudah itu kita dibimbing oleh orang yang sudah berpengalaman. Macam kita nak pergi Singapura lah, walaupun boleh pakai GPS, tapi kadang-kadang terlajak juga sikit pasal dah terlaju sikit. Tapi kalau kita pergi ke Singapura bersama dengan orang yang cekap Singapura, yang tu tak pakai GPS pun tak apalah, boleh kita sampai dengan selamat. Jauh-jauh lagi dia kata, sekarang ambil kanan sikit, nanti kita nak kona kanan. Ni pakai GPS, dah tinggal 10 meter mau nak kona, orang belah lah kita pada belakang. Artinya ikut tarikat itu memudahkan jalan untuk mengingati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan kita seorang-seorang saja tak ada pengalaman dalam bab itu, maka susah kita. Yang susah bukan berzikirnya, yang susah itu nak menolak godaan syaitan. Orang lagi kuat berzikir, lagi syaitan mau meruntuhkan dia. Karena syaitan tahu, bila aku biarkan orang ini terus berzikir, nanti aku akan kalah selama-lamanya. Jadi sebelum dia kuat, aku nak hancurkan dia. Karena itu dirasakan oleh setengah orang yang baiat dengan gurunya. Dia kata dulu sebelum saya baiat nak berzikir 1000 pun boleh. Sekarang lepas baiat nak 100 pun tak boleh. Pasal apa? Mana kekuatanku? Rupa-rupanya bila dia sudah baiat, itu dia akan mudah sampai kepada Allah Ta'ala. Jadi syaitan akan menggunakan peluang itu untuk meruntuhkan segala yang dia miliki. Jadi cabaran dari syaitan sangat besar lagi bagi seseorang yang sudah berbaiat. Karena syaitan tahu bila orang ini dibiarkan, aku tak mampu lagi nak mengurus dia nanti.